sungdoi ni, Daisy Vaiphei, kochuam dan thiangtho a pasal a neina ding ah thakdawna le malzawlna piakna program. A nikhua 19 December 2019, Thursday. A hun 11:30 AM. A mun Synod Hall, IB Road, Churachandpur. Hun hawmtu Upa Liankhup, Chairman, Lamka Bial. Hun pat pauchapna Upa Zangthang, Local Chairman, RCC Hill Town. Vaidawnna thugen Upa Pautinlal, Upa Lian. Chawihoina la Tangval Techung Vaiphei Pangvai. Thugenna pute hun Pu S. Manglal Vaiphei. Kochuamte hun Local Hill Town kochuamte, Local RWF, RYF, zia kha i gingsa, i sa zosa na lo in la tin u. Panina Lamka Bial RWF, RYF. Pathumna ding a Vaiphei Insung Maicham Committee te. Zia tak chule chawihoina la Nungak Kimzina. Recommendation lekha piakdawna Pa Gintinlel, Local Secretary. Tilkhona le malzawl dot piakna Reverend Liante, Bialtu Pastor. Inneite hun Reverend Khupkam Vaiphei a pa. Chawihoina la Lamka Bial Choir. Thugenna Nungak Phundoinei Daisy Vaiphei. Kipâk thugenna Pu T.S. Anek Vaiphei, Insung Upa. Mipi la sakna, Aw Lalpa malzawlna dong. Hun khâkna le an nêk pauchapna Reverend Pauneu, dak 2 le kim PM an nêk di hun, dak 2 chet ahi program hi close ding ahi, dak 2 le kim an nêkna ding hun ahi. Receptionist Pa P. Athang, Pa L.B. Zaphet, Nungak Nenei, Nungak Linda, Pastor, Lamka Bial Choir and Hill Town RYF. Zia chu hi tuni a dingin i program chu. Tun a masapen in i hun zosiau Pathian khut ah kibawlsakna, nonna pauchapna, Upa Zangthang, Local Chairman, ama chu pauchapna i ding ko tai tin. Pauchap ding le Bible chang ka vak sim tha nuam a, tuni thagak nu, kochuamte thumna le kawm dingin Ruth bung 1, chang 15 pat a hin 16 chan hi ka vak sim nuam a. Ziaphatchun Naomi chun Ruth kiang hin, En in, la suapinu, a chipite leh a pathiante lam zuan in, a chia kit tai. Ama gual in nang le chia kit mai ta'n, a tia. Ahin Ruth in, Nang nusia dingin ei sawl kin la, nangma zui talo ding ah chia kit dingin le ei sawl diak kin. La chia chiana chiang ka tin, la giak giakna giak ing ka tin. La mite chu ka mite hi'n tin, tin u. Chuleh la Pathian chu ka Pathian hi hen. Lalpa'n a thu thiangtho simna thak in ei malsawm piak hen la. Pauchapna nei ding a tiu. Lungsiattu ka Pathian, Lalpa, la phatnate jal a nang in tuni kochuamte leh insung mite'n hun bangchan em a Lalpa program ka la guanggal u. Tuni a tak lei chansak a, buaina bangma umlo Lalpa hun pan thei ta ding a um a, hun pha ka chan ziak un a masa'n kipâk in la kiang kipâk thu ka hun gen ui. Pa, nang in ziak a mihem in ka guanggalteu nangma lawtinna nangma lei piak ziak chun Lalpa nangma'n tuni hun a zia ka chanu, ka naunu, Lalpa, a thâkna ding uh program i siamna, sak leh thang a nai gamla hung taikhawm nu leh pa, kochuam puitu, pa ginum tak takte hung taikhawmte tawh, Lalpa nangma'n hepa program ka matnau hi nangma'n ei hun lopi inla, nangma ka lak ua hi nangma hung pang inla, Lalpa nangma'n hun bi chang zosiate leh Lalpa, a hun biteu buaina bangma umlo a thei chiat a, ka programte hi Lalpa a bul a pat a tawp chan a mang thei ding leh, chuleh zing hun a Lalpa nangma'n hepa a kilawm tak in tiang uh nangma puitu nangma hung pang dingin le la panpina ka hung don hi. Pa, nangma bangkim chung a thuneitu nangma lei ziakin, tuni hepa zia ka chanu hi Lalpa nangma ka hung thâkna ding uh hin Lalpa nangma'n zia, aw la thu a ka mu a, Ruth in Lalpa, a talpinu Lalpa nangma'n hepa a ginum dan leh, Lalpa bang gual a haksatna tuak ding hile le a bêl tun tun gual ahi. Ama'n le mazawnte Lalpa la buaina bangma um le hi la, Lalpa nangma'n hepa thatho tak a Lalpa maban sawm zing thei ding leh bêl zing thei ding ahin Lalpa la panpina ka hung don piak hi. Lalpa bangkim chung a nangma ka mapuitu nangma hung pang in ti, ka hun zosiau la pat a kikawlsak in ka Lalpa deitak sung in ka ngen ahi. Hun tak mai Pathian khut ah kikawlsakna nei zo tau a, program a ban ban in chia to hitin u. Dan ka vak gen hetmil ti chu, program ahi chuam lo, lele tuni program na hun sung a ding a poimaw tenten a um ahile, hetsakna ei pe chun, a tin, tun program uh chia to zel hitin u, vaidawnna thugentu ding Upa Pautunlal Vadel, ama chu ko ta ti. Ama, masan hun leh ban lai pipa Pathian kiang ka tum hen la, mu lo lai la guanggalteu zosia, Bible thianglim mu a, a guanggal chu mihing a supi tin chu Pathian ahi a ti chiat a tuni hin. Ban leh bang ziak a hung theilo tam hen lang, mi chuam chuam umte haw, ei ngaina ma ding tamtak hung theilo ta le, hung thei cha sun sunte haw, program tawh mang zo ding ahin, bul a pat tawp tiang hin, Pathian min in i kichial kit ve hi. Ka chanu Neisi, ama kiang neina ding ta hi, pasal neina ding ah, a nite kiang ah, pasal nei a sêmna ding thâkdawnna kin programte haw hi hun sawt tak i la ngaitua ta. Tichun tuni a hun leh phatte haw ei matpi ding, ei kipâkpi ding a sak a thangte haw, u leh nau mun chuam chuam umte haw hi, a hung kichial a hung theilo tamtak a um a, hung thei cheng cheng kipâkpi um a, la chung si ding kipâkthu ka hung tun ahi. Pathian min in a nai a umte la gam la te le le, Lalpa Jesu min thiangtho la leng tak un chibai ka hun bûk hi. Kipâk um sa ding zat sâng ah chun mi hi a tawm a, hizing le khawvel dang hi ziakin, i ginchat gual in chet chun um thei pua. Ban ziak le hi, hichun kâl a committee chuam chuamte le um a, a kuama cha chu mi gun mi za um, a um chuam pua, hizing le leng loi pai ngan tam takte hung pang, te hung pang thei ta pua dan ka sa. Ziate hile, Meitei pau a thugenna ding hile um le, i pau in ngai ing ti in. Ei hung kipâkpi ua, ei hung thanoppi ua, ei ngaituana sâng ah, ka kinepna sâng hoi zaw pha zaw, i nute i pate haw, chun, ma tangvalte haw, bawngsa a, hun pha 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 ei pi ua, i kimatsak, a hunte haw hi. Tichun a mun ei ngaitua piak te, chun a mun lam ah, i tak hun hi, i mai dai hi. Manipur siamte chung ah le Pathian min in kipâkthu gen kit hi. Tichun nang ko kei ko si hun chuam lo in, hun tha zosia hi Pathian jal nang hong ti in khawvel hun gen thei a puai. Tichun hun leh phat cham lo kâl in Manipur gam hi ban hung thut thut ziang thei ziang chun, ei ngaina hung taikhawmte, a naite, a gamlate a kile kitna ding, ahiloleh mo langte, mo kipuina dingte haw hile, phat kilemchâng pen hin hun leh phatte haw fel tak a mang zo ding le, Pathian min in a vêl vêl in va chial kit ui. Chanu Neisin, a chiana nite langte kiang ah a pawsal neina ding ah, a pawsal kha Malsawm, na lo em aw, a pawsal Malsawm ahi. Hung lo le hile kilo a mite khan mak le va pen sak a mi ni maw ding a chun. Hi tak ah hin ka chanu Neisin, Bible châng ka doi ma ma ding, amate bep hilo na ngai te haw zosia bawl ding a kilawm Bible châng ka doi ma ma ding ahi chu. Ka chanu Neisin hin ko ding ka doi a. Hi chu Bible châng chu First Peter bung 3, châng 3 châng 4 hi. Maleh, mun tak la sim a koi ma ma zing a. Chun a chênna hin mipite haw zosia'n i kipâkpi leh i doisakna te haw Lalpa'n a law ding a, vangphatna malsawmna a chan a chanu pa hin theina ding le Pathian phattheiboh chanu le chang tai ti hi tawmchan ka gen ahi. Mihing hina in gen thei i sak thei lo ta leh kingaidam hitiu in, i gen phâk sun a sunte haw zosia chu Lalpa lopina chang ta la, chun tawmchan gen hi aw. Kipak a um a, a palen in vaidawnna thugenna chomkim chan a zo piak ta. Tu'hin chawihoina la ding ahi. Lai tak ah hin, chawihoina la hin tangval Kechung Vaiphei Thangvai ti hi, ama taksa chet hi, tuni a hin buaina khat a nei kha ziakin a lo theilo in, a pang theilo in ama. Ziak ta le le, ama'n le ngansia chu a nei ding in châk a um a, khut lo a, ama thasâng a ngansia ama a koi a um ahi chun, tu'hin chawihoina la sa dingin, tangval Khamsung chu mang dingin a ngansia um ahi. Vannuai a thil um zosia â dingin, hun bi le a hun a um chiat hi. Tu'hin le nang hi ka vanglai hunte, a liam tai tamtakte, nu hi dingin, nu lam nai a nu theilo ding aw, ta um haksa lai, thawk lai in le bel tak i ma mu e, Pathian chu bel a, ka dam tak sua a, nu lawm ding dingin. Ka chun le zual a, lenggual doite hin, zia hi bawk zing in, tin ka hun pha. Lemguattu Pathian, lunglam hawl zing in, la insung limna hun lua ngei na, lunglam nai a nu theilo ding aw, ta um haksa lai, thawk lai in le bel tak i ma mu e, Pathian chu bel a, ka dam tak sua a, nu lawm ding dingin. Dam sung a ding a, chi bang a tel chu, tu den a malsawmna la chang e. Tuna ban in chia to zel tin, tu'hin thugenna pute hun hi, pute hun a thugentu ding hi ahile, Pu S. Manglal Vaiphei. Ama chu pute hun a thugen dingin ko lo ahi. Masapen pen in tuni programte haw, la bangma um lo a, zia gual tiang ah programte haw, bang thei a, zia gual program zom thei a, Pathian in eimau ei pui a, dak bangma um lo programte haw, lawting tak a ei masaktu pa Pathian kiang masapen pen kipakthu gen u. Tuna ban in, tuni tu hun a, tuni hun a, a tunu Neisi, ama kithâkna, ngaitin zia gual a dan, kithâkna programte haw vak nei thei a, um theina tung ah hinle, Pathian kiang kipakthu ka vak gen a, zia leh a tunu Neisi tung inle kipakthu ka vak gen a. Chun pute hina tawh hin, keima hi kam thiam le kei pua ziak a chun ahinla, hun tiang ah, changkim tak in ho ding ding hi, zia chun mihing ti ziakin gen khial gen tum le ngaidam i tiu in, pute dang dang lamte, dang haw le sau sau u, ama le, gen thei dan, gen thei hun lemchang le gen gen in tiu in. Chun tuni hun ah hin, tunu Neisi hi, khawvel gam ah chun ngaitua le hen zia gual hun chan pha chante hi, pute â ding kipak um sa ma ma, kiak um tak mai ti hi ka hung lang nuam a. Ahi chu mi tam tak in zia gual hun chan pha hi chang nuam maleh chang theilo a um a. Himaleh keimau kum sung ti mai tin tute chung ah zia gual hin, a vak chan theite haw hi, pute lam hin bangma va bawl piak thei, va hi piak thei, gen piak thei um talo le, zia gual dinmun a va tung hi ka kipakna sâng a, ti ka chun zia gual hin tuni hun ah hin, gen thei haksa ing ta le um hi, lamna tak um hi, tu chule tuni hun hi le van um a, zia chun, bang a ti tiu ti haksa tak in hung kikalsuan a, lampi te, tuipalate haw, buaina um ding ti hi lau ding kawm hin tung a, zia chun ahinla dam tak in buaina bangma in, hung tung ham ham a, zia tak hin tuni hun ah hin, tunu programte haw, bang thei a, te hile ka kipak thu ka vak gen kit intin. Chun ka vak gen nuam khat tu hile insung thu ah hin, keimau insung thu hin ti le hen, a naunu, Neisi nu naunu hi keima nau hi. Zia chun ka niu hile kei insung ma ma hi. Zia chun taksa gam ah gel hen, 20 kila ahi ta. Ka niu le keima insung ahi, chuleh naunu le keima nau ngei ngei kit a. Zia tawh chun keimau insung taksa gam chun, khang ni kila, kila ti ding hi ta. Zia chun tu'hin a ban kipa hin, hung lâk kit a thum vei tinna ding ahi. Zia chun, chawl tai ma gen ta lo hen, thum vei tinna pa hi hung kilâk kit u leh chu pute haw hinle, hung kigen hem, bangma kigen piak talo ding tina hi, free tak in, tunu a doi um le piak ing ti ding ding lam a, zia tak chun taksa khawvel gam hin a um a. Zia chun insung thu hin ka ngaitua ahileh, tu'hin keimau insung hin Pathian kam ah hinle, hâl lo mawl ti te ziak ta leh le Pathian panpina ka dong u. Insung ah hin, pastor ti bang, upa ti bang hile, ka um u naute haw hi, zia tiang hin din a um a, zia tawh Pathian tha na jal in, tu naunu, ka naunu ngei hile dan in ka la tha a, zia chun mi gual in hau lu gual tak in, ahiloleh pil tak in programte haw bang um talo le, Pathian he ding, Pathian lau ding kawm hin, zia gual hin a la um a, zia chun tuni ti hinle, ka tunu Neisi ngei le zia gual programte a vak chan theite hi lopi ka sa ma ma ziakin, pute lam hin ka hin tin, ahinla dan gen gual pute ka kipak hi ti ziakin le, taksa leh thagau hin bangma i vak panpi thei, i vak genpiak thei um pua. Hinle pute ka vak vaithak na, vang ka vak puak nuam chu bang hem ti numei kiti hi, insung ah vaihawm thupi pen hi. Zia chun insung hin nute a pil leh, insung leh khangto, kitu le nop le nop ma ma ti hi tulai khang hi chu. Zia chu pate chu thunei tak ziak le insung vai haw in, nute hi mawpuakna het ma ma zing a, zia chu ma tunu Neisi ngei le, zia chun a chiana ding hile kua tak le kuama le, nite insung ma ma lut ding ahi, zia chun insung a, bangma buaina um lo, Pathian he ding leh Pathian lau ding kawm a, zia chun, insung a kalsuannate haw bangkim a, Pathian tawh i dan tak kimatchâkna ding hin ka vaithâk nuam a, a ziak Pathian lau lo, Pathian he phalote, umdante haw hin bangti lai le Pathian gam ah ahilo khawvel gam in malsawmna kidong thei puai ti hi. Zia chun ama, Pathian he ding kawm, Pathian dong ding kawm hin a khawsaknate haw Pathian amau pui intin, zia chun, pasal leh cha le ti nei ahi ta ziak chun, cha le nau malsawmna, thu leh bu leh bâl, sum leh pai, sum leh chêng hita in, zia chun Pathian malsawm hen ti hi keima a pu, ka vaithâk a, Pathian in ama pui intin ti hi ka suklang hi'ntin, zia chun taksa lam in bangma panpi thei thilpiak i nei pua ahinla, ka bik, khua ah, in a hung khawlai lian chun, Neisi bang hem la doi gen in pute bangma vang chu ka nei pua hile le, ka tu ding a dawl chun, gen in, bawlpi u le hung ding ngaituana ka ti ka ti ka gen a, ahinla ama le kiphal lam hem, ahinla pute ni bawlpi u pu la ti hem, bangma, khawpui ti lam hin a kilep a, a gen a, ziang ta le, a pute sia ti mai tin, kei ka naute, pasal pathum a maw amaute sia kivaihawm in, zia chun bangti le tunu hi a ding hin thil neucha le ngaitua ti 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 hi, ka la ngaitua ua, i tu Neisi ngei le, la doi doi bang la pute pe ding la la gen la gual gual chu, la pute ngei chu ka ngaituapi ding ti hi, kivaithâkna ka nei u, zia chun a bang pen a ngaitua, a pute pe ding dan a pui chu bang hem le ka he nai pua, zia chun ama dan le a pute i pe ding a i, ka pu nei ti chu a hung gen nang le gen nang mai ti in, zia tak ah chun thilpiak lam hin a um a, zia chun tuni hun a hin, pu hi la bawl a pu lian pen hi bawl chun, gen thei lo kawm kawm a, ka gen thei chun chu hi tin, insung lam hin, insung lam chu dawl hin, ute, panekte le naute haw le maw, zia chun, malem chang a malele, a le, hung gen thei ti hi ka gen nuam a, zia cheng si chu keima, a pu hina jal in ka vaithâk le pu gen thei gen hua lam le, ngaidan hi tin i gen khâk suk chu Lalpa'n chan chiat a thak in malsawm piak hen lang ka ti bang e. Kipâk um ka sa'n, mite buaina le Pathian in ei lungsiat tuni hun pha leh phat pha i chan ziak un a masapen in Pa Pathian lopina chan masa inla, ken le tunu, chi neina sung ah hin kam khat kam ka va pho lim nuam a, ka ngaitua leh kipâk ma ma ziang ah, in lam in le a hung a, pauchapna le ka nei piak a, tunin le a chia gual a, chanu thâkna ka ti thil man tam tak, mi tam tak in a thaw zo lo, unau tam tak in a thaw zo lo, nungak pha bangzat in a nei zo lo. Tuni tunu zia gual thil a hon tuk theite haw hi ka ngaitua leh Pathian in lungthim um a hi ti le ka mu ziakin ka kipâk in, ama chung le kipâk thu ka vak gen in, ziak ah chun bang hileh gen sau pua'ng ka tin, zia gual ah ka tunu'n chanpha vak channa sung ah hin gen lo thei ka hilo ziakin ka hung holimna hi, a chan bangkim zosia la chênna vangphatna, hamphatna Pathian malsawm intin, a chan Rebecca a suapite'n a thânau ah chun nangma hi sâng sawmte nu hung hin ti malsawmna piak gual in, tunin le tunu chung ah hin zia gual ah chun Pathian in a chênna mun leh a chi neina mun hin chanu chapa malsawmna sum leh pai, bu leh bâl Pathian in malsawm ta hen ti chu ka vak vangbuakna hin lang, pha le che le ka tunu lungsiat tâk lamna bêl khat a pi nu chawi inlang hi chu piang ka tin thu tam gen lo in, a chan chun mai hen la. tak in hung inla. Kipak a um a, pute hun ahi, pute hun chu tu chun hung kichai ta. Tu a ni nung zaw chu ahile, Upa Mangthang ahi, chule pute ahi. Tuna ban in kochuamte hun ahi, kochuamte hun ahin, a kizik dan tak ah chun localte panina ding hin RWF, a pathumna ROF ahi. Zia chu kochuamte hun a kitim ta suk ahi ziakin kochuamte a hun um lan tin u, nupi pawlte tale, khanglai pawlte tale, amau kochuam sia, Hilltown kochuamte chu a ban ban in kita ding ahi. Kochuamte tawm kiziakin ke ve ding ding kikat in, tuni Thadou nu nungak Neisi hi kochuamte ding ah hin a lal ken heleu chu ngai nuam pua'n diu ka it ma mau ahi. Ziak chu ama hi taksa le thagau lam in ding an kochuamte'n ka hinpi khat uh nungak khat ahi ziakin, ama phatna, ama hi kikhop lam ti hi a damlo tilo chun khatvei cha le thu phalo. Kikhopna hin mi taima ma ma, la lam in leng an, ei suhaltu, Hilltown kochuam a vâktu ti leng leng an zo lo di ka hi ziak chu, la hin mi hi, ei suhaltu hi la hi thugen sek hilo in la hin, ahi ziakin bik kikhop chian in, ama'n Pathian chawihoina'n la ei sak piak zing a, zia gual ah hin hinkhua mang, kochuam â ding ah hin, ei suhaltu ahina hi ka ngaitua leh, tuni hun a ama tha ding ah hung zosia nu leh pate kiang ah ka va gen nuam chu, ama dinmun hi neucha va gen le hen, a pa leng an pastor khat ahi. Zia gual ah chun a pa dinmun hi ama hin zo ka sa ma ma. Cha tamtak in a pa dinmun hi bang gual hem het phâk piak lo, a pa hi bang gual nasêm hem ti helo cha tamtak a um a. A pa sumul ko ti de hem a lo leh, a pa hina hetpi lo in, kimangcha tamtak um a. Ama hi zia gual chu ahi pua a. A pa hi a za zo ka sa, ti gual ah chun, khanglai lam hian lang chuleh bangkim ah hin, taimatna lam hian lang chuleh thugen lam hian lang chun bial sung ahi leng an ama hi etton tâk ma ma ahi, ahi ziakin ka ngaitua leh tu a dinmunte bang hi pastor khat cha ahina tawh kiton hin a zotna lam leng an upa khat ahi. Tulai numei khenkhat, mi khenkhat chu pastor mo hi di leh, upa mo hi di hi a nuam lo tamtak um ahi, minsiat a kipuai tiu a. Zia gual um ahi, a tawh kiton hin, ama hin zia haw ta leng an, Pathian min in thuak ngam dingin a va kisinsa. Gari, tulai gari le i nei chiat u. Gari khu le ngan a mangtu khu i chem lo ahileh, workshop kibu tut ding ahi, ti gual tabang chi ziakin, kochuam sung a leng an mat thei ma ma hung ding, chuleh insung a leng an mat thei hi ding ti hi ahi ziakin a mangtute leng an Pathian min in kihon, ka it ma ma hi nang le a mat dan thiam leh chun ti hi, kochuamte sik ah ka va vaithâk nopna hi'n lang. Chun tu'hin kochuam in dan ka vak nei u. Chun chanu hita'n lang, tangval kilawm ding hileh, kochuamte'n dangka 2000 in panpina, kipâkna thilpiak piak ding ka ti ua. Zia chu keima hun tawpna dingin zia chu hung piang ka tin, aman Neisian, zia kochuamte thilpiak hi i hung kilâkpiak leh hi chu keima hun